Jawohl, servus. Es geht weiter bei Aliens vs. Predator. Und wir starten durch mit dem Add-on Primal Hunt. Und da haben wir wieder mal, pass auf, drei Kampagnen. Und zwar die Kampagne des Corporate, des Predators und des Predalien, der Mischling. Aber wir starten durch als Corporate. Und zwar wieder mal auf der normalen Stufe. Ah, Dimitri. Have Dunya come to my office immediately. It is a matter of urgency. Yes, sir, General Rykov. Done. That was the general. He wants to see you in his office right away. Oh? He says it's urgent. Well, then it must be, my love. This will have to wait for another time. We have a buyer. It's about time. Our precautions have made things proceed much more slowly than I had originally anticipated. It is unfortunate we have had to wait before obtaining the artifact, but it was necessary. So, this is our next step? You should get your gear together and leave tonight while the opportunity remains. When you arrive at Zeta site, there will be no one but Iron Bears there to greet you. I assume the Iron Bears won't be blamed for this breach. Of course not. Ivan has taken care of the details. Once you're ready to go, meet Chekov in the cargo bay. He has one final piece of equipment you will be needing. Yes, sir, General. Dunya, the artifact is several levels below the guard station, and Eisenberg has already lost a team of synthetics attempting to retrieve it. Be careful, Dunya. Yes, General. Everything ready? Yeah. Xavier will have quite a hangover in the morning. He might even think he stole the artifact himself. Good. I doubt the Major would approve of the General's methods. Well, she didn't serve on Karari, now did she? Yeah. And I'd stow it if I were you. You don't want to see her pissed off. Major? Is everything ready? Yes, sir. Then let's proceed. Becker, Serge, you are with me. Popov, I want you here in the APC. Chances are we will be coming out hot. You got it. Okay, Pfeifen geht auf d'Seiten. Mein Name ist Dunja. Dunja Slochow. Und wir suchen ein Artefakt. Ja gut, wir suchen. Wo sin denn meine Waffen? Ich hab e Pistolen, gell? Ich hab sogar zwei, geil. Und ich hab natürlich eine Pumpgun. Und speichern kann ich, Moment, auf F6, wenn ich mich recht erinnert. Schon, gell? Ja, pass auf, die suchen nach dem Artefakt. Ja, und sie zwei? Helfen mir die, oder was? Ey, schau her, ein strammes Rohr hat er. Wie der notgeile Lümmel. Ja, was ist das da? Sag mal, bist du wahnsinnig, hä? Oh Gott, jetzt brenn ich. Ja, diese blöde Sau. Was tu ich jetzt? Jetzt hab ich, du Trottel. Eine schöne Frisur. Ich war doch erst beim Friseur, gell? Der brennt mir einfach die Haare vom Kopf. Ja, sag mal, ihr Deppen. Wohin, hä? Da rein. Nein, schon wieder. So, mir trifft es schon, oder was? Die schießen umeinander und treffen nix. Ja, is gut. War en Alien. Aber dot. So, wie schaut's aus mit einem Medikit, ha? Ich bin ein bissel angeschlagen. Und die Hälfte von meiner Lebensenergie ist weggebrannt. Weil mir meine Kollegen angezündet haben. Vorsicht, ein Flammenwerfer, oh Gott. Der brutzelt genau in meine Richtung. Der ist schön. Der Wahnsinnige. Wie schaut's denn aus? Die Lage ist mal wieder ruhig. Oder nicht? Scheißdreck. Moment, Nachschlag. Nein, ich weiß nicht. Um Gottes Willen. Bleibt bei mir. Meine Lebensenergie ist bei 29. Schlecht, oder? Ziemlich schlecht. Verstehe, ein Fahrstuhl. Der Fahrstuhl in den Tod. Und den muss ich jetzt einmal aktivieren. Guck mal, die Foto nicht. Ein PDA von Andrew. Für Matthew. Ja gut. Kann ich sie behalten. Und kein Medikit. Ja, ich seh's schon. Meine Überlebenschancen stehen sehr gering. Ja gut, eine Fackel. Nur eine verschossene Fackel. Das ist eine gute Fackel. Jetzt sollte ich vielleicht nochmal speichern, ha? Ja, was ist denn das da? Eine Roboterkanone, pass auf. Die kann ich doch irgendwo aufnehmen. Aber wo? Scheiße. Wo ist das gegangen? Auf T, ja gut. Und dann kann ich die wieder irgendwo platzieren, gell? Moment. So, man kann die speichern. Nicht, gell? Warum nicht? Wird doch gespeichert. Ja gut. Kanone aktiviert. Bumm, geht in Deckung. Oh Gott, ich brauch ein Medikit. Da ist doch nix hier, ha? Mein Gott. Ein Granatenwerfer. Da schau her. Ein Medikit. Oh Gott, Vorsicht! Er stinkt nach Erde. Oh ja. Gott, der schön will. Meine Roboterkanone ist im Arsch, gell? Irgend so ein Depp hat's weggeschossen. Vorsicht, etwas Nachschlag. Oida, was das, ha? Noch nix. Ja, du Pfeife, geh weg. Lass mich ohne. Ja, pass auf. Die große Sonne ist eröffnet. Wirklich wild. Geht doch her, ihr Schweine. Ja, so, wir reißen mal ab, ha? Diese Viecher. Guck mal, das war's, ey. Und er ist auch tot. Ja gut, Gott sei Dank. Gott sei Dank, Mann. Alle tot. Wieso mal? Bleibt nicht da. Moment. Nimm mich da. Nimm die da. Ja, der Hund. Und dann tu ich mal speichern. Bevor es mer dreckiger geht. Wie schaut denn aus mit einer Weste, ha? Krieg ich so was? Mann, schaut schlecht aus. Keine Weste für die Dame. Okay. Ja, Freunde, nicht mit mir. Des machen die net mit Dunja. Die eiserne Lady, du fall um. Immer die Extrawurscht, gell? Vorsicht! Alien von vorne! Und ich glaub, der Schwierigkeitsgrad is beim Add-on e bissel höher, gell? Als beim Hauptspiel. Ui. Das is der Schädel, ha? Ja, schau, dieser. Sind aber großzügig. Napalm. Wow, schön, Haufen Munition. Moment. Und e Westen. Ja, wart einmal. Mal überleg sich, ha? Ich mein, knapp daneben is auch vorbei. Und ich suche immer noch dieses Artefakt, gell? Ein Artefakt für den Arsch. Ich find keins. Ich find grad lauter Aliens, gell? Ja, wie jetzt? Es pfeift. Das Pfeifen war umsonst. Wo? Wo, sagt er? Vorsicht, Rotznüffel von vorne. Oder von ummert. Ui. Ja, du Junge, du, ha? Schämst du gar nicht. Und ich hab volle Energie. Wow. Selten der Fall, gell? Und meine Framerate spinnt. Das is nicht so selten. So, sind das da schön? Geil. Sir, are you listening? Sir? You took closer than expected. I trust you have arrived at the chamber. I believe so, sir. Is this channel secure? Yes, quite. The others, they are with you? No, sir, they are not. They knew the risks and the reward. Let us make sure their efforts are not wasted. What do you see? I am in a large chamber. It appears different from the ruins I've been in before. I see the artifact. It appears to be floating, no, suspended in some sort of field. That's as we expected. Eisenberg's synthetics made it almost this far. They just didn't make it back. We do have some poor quality transmissions of what they saw there, however. Dunya, that was Dr. Post. He is going to give you instructions on using the device. I doubt you're going to like this very much. What I like is of little concern, Doctor. No, I suppose not. If you look at the back of the device, you can see it has a peculiarly shaped extrusion. Yes, with four prongs coming out of it. Yes, that's it. What you have is called a worm device. As far as we can tell, this is a fairly standard interface for pilot computer tech. Once you plug the device in, it should interface with the pilot systems that are still online and start shutting them down one by one. How long will that take? Ah, that's the tricky part. There's no telling how much of the tech there is still functioning correctly. Our tests show it could take several hours if things are really bad. That could be a problem, Doctor. You told me this would take only minutes. Well, it would if everything were... Dunya, you cannot spend several hours down there alone. That's just it, sir. I was fighting for my life up until the moment I entered the chamber. When I did, the aliens just... they just stopped. It's likely they have some aversion to this area. After all, it was obviously an important place when the pilots built it. Dr. Morita once speculated that the aliens might have a hive memory which allowed... Dunya, once you activate the device, be prepared to get out as quickly as possible. If there is any trouble, leave the artifact. It can be retrieved later, once the device has managed to disable the pilot tech. Just the same, sir, I would prefer not to have to come down here a second time if I can avoid it. So, that is it. Just plug it in, and this thing starts shutting systems down at random. That's it. The pilot systems are remarkably intelligent and robust. It's only a matter of time before the surviving systems figure out how to turn everything back on again. So you must retrieve the artifact quickly. Dunya, keep your comlink open and inform us as soon as anything changes. Good luck. Yes, sir.